Meeting chwng paisugwi bina. Chwng. Ang nokni bai kuye CM sir bai kok sa buka ane thangka phaya. Ang ka da bon taya buphai. Agartala ni si oro sokphai ma bo buka jang hai ma le chwng 80-90 khe gari chalok phai. Jokhon Kunthai Bara area ha sing khe 20 ni tola wngkha, gari start lamaya. Mami bo porichoi wngkha Kunthai Bara ni area. Buji ha de? Bo porichoi khe Kunthai Bara ni area ni bo panda o chini chwng je jaga o chwng 90, 180 khe chalok phaio, chini Kunthai Bara area ha khe chwng 20 wngkha chini gari speed. Same pori kheno chini Kunthai Bara ni development bo 20% chini speed wng tongo. Beng area o khe bwsa ha 80% bini khe development wngo. Tini bo taibo chini joint, sub ni joint chairman chini Horen Babu samani kokma. Bini kono kono repeat khe sadi khlai ha. Ang sao Ruti krai, bung sao puri yokmo abdi khlai thani, bo bai bo eko ya de. Abono ma sanai, je chwng nugo tongma bo panda o. Aswk bosio chini roni bro. Bro na vote mari Bidhan Sabha o? Bro vote mari? He? Jang bai mari no khorang khorang sani rang kho, je mai cha binai tuni o. Jang mari? Santir Bazar constituency rok Bidhan Sabha vote mari o. Noni chathai nuthai khe bro o? Matarbari block. Noni sub zonal swkango bro o? Gorji o. Nong vote ma suye suye pai ni bro. Noni chathai nuthai bro, khebo bro o. Noni document, birth certificate ni, death certificate ni, tini trade license ni, bibhinno kode mai hingke bro mai, kehai keha malaiya. Bok mani karon khe bini simle bine. Nono thungha rwna thike, pa subida no maya no jaga thangmai nai. Saibo bono kono jaga sanmai nai, kintu nono bode kheya. Bono chwng siya nai nonai ta borok. Omo panda o tini o, bo chwng ADC haphang phai phaimani ya omo. Maharaj Guru Krishna chongmo bai, chwng jotono ni ang ma pha takhuk ni asirbat bai, tini rok phailai jaha chwng siya rwya phano. Tini thangnai le chini 32 tang chokse sub zonal. Chwng phai phaimani abo tei 12 tang songsa ta o, chini bwsa tong sub zonal chini ADC area o, chwng 40 ta tong. Chini zonal swkango bwsa pasta tongo. Tabuk sa chwng tini aswk kha. Tle chwng bari rinai. Tle chwng bari rinai. Bongni hinkhe mano development ni. Development ni tini bo twinani se next ni medical college hwnwi nanai. Tini bo twinani se next college hwnwi nanai. Bo twinani se tle next zonal office hwnwi nanai. Ro twinani no sub division, SDM office hwnwi nanai. Ro twinani no sub division, SDM office bo nanai, block office bo nanai. Bini jaga o 1 kilometer range ni bisingo ba 2 kilometer ni bisingo keha office ba college abo ko sare ko ma ase ke. Ni chi chi khina mamung mai ami. Chwng ki vote riya. Chini phai phai no ki sorkar ba phai nale. Nung ang jora bo chwng sorkar ba tei khale. Hingke chini mai thile mami chwng bese kong ni. Buma panda o tini chini brom nang MDC ang Samrat chini saheb nang kabongnai, mani hingke tini chwng palkhe achuklaio, chini kuno chwng party beda beda kwrwi. Bo sorkari program, chwng no tini kokma chalaini phaio, chini elaka no chwng bwrwi khe sajai nanai bwskango. Mo panda o tini o ang bono kabongnai, nung le state government ni sorkar o tongjamo ba. Nini elaka no bwrwi khe sajai tani nung khapang nischoi nung uansuk tongo abo kutung sio. Obo panda o tini bwskang Bidhan Sabha ni swkango bo twinani lama to boha selma aswk khe rang mairang yakung ya dera himori chwng sio. Kha kaichung tei kachung, kha hasing tei khakchung. Bono chwng joto tini jonogonni bwskango ang nono kabonai. Chwngbo sakhainai bo lamano bwskangni Bidhan Sabha ni swkango bo lamano sompurno kherwi wngthok hwnwi ang kabo bini bai no yapha khori. Aboni ang ma saphio, tini o jonogonni khapani kokma, borok sakhukra yaphano ang sakhukha, boni swi chini kokmano, sei government je jagao nang aro bung khmaya, nang musuk bung khe ang bo, ang asa tei bini sakao. Omo panda o takhurok, bono chwng sithai nango. Chwng borima jagao hospital, jagao doi, jagao lama kwrwini lama, jagao je nusuha sakao thang tonwi mana chwng. Kaimungni hoite chamung jora office ador public human basic needs. Chini ha saka thang tonmani borokni basic needs bo. Abo panda bo basic needs no chwng fulfill khainai de mana. No, joto bo sio, omo panda chwng thangna nangnai. Chini development ni bo panda chwng thangna nangnai. Tini omo sub zonal office ta chwng kwcham. Tipra Motha bo ha saka o kwlwi kwrwng thangbo bo office tongnai. Tini BJP bwskango tong song thangbo bo office tongnai. Next o je kuno party o phai kintu office tongnai, tongnai. Tongnai tongya sadi? Tongnai. Office o ha kuno party bai tulona kwrwi, office hinkhe office. Bo office rok naidi bo tini Heten babu. Tei toti rok mang samo nugo se bini khlai bai se bai dos, dosa chungha, khlai bacha thangni sao. Ha kamani bak panda. Abo panda o tini chwng Tipra Motha kwrwi tei party o phaidi, abo brang office o, office o tongnai brang to. Nang jorogo bo jorogo tongnai. Nang ki slai thanai? Slai ya. Nang ro para no ma tongnai hinkhe, bono ni elaka no unnoti khe khaile skoni o tongnai, nang ro ma chongnai. Nang ma chongnai. Thanai yok ma o tha nang joto sio. Ta o ma tong chwng joto sio. Chwngno kau ri o chwng, kau ri omo mote chini yak ba chwng unnoti nukya. Jaga bo office ador ma, jaga bo pa mai tong ma nang uansukdi. Chwngno sathai tong no ha, nang tasa phai chwng nango. Mo panda takhuk rok khoro. Bole ang nang tisa samung kau ya. Wngkha o putui kwlai tongmani panda bo. Tini ma jangra kathwi bahai mani ni jene mani kok bai sabo chini chini kha si maya. Chwng ha khe mai ba bada chwng bo kok mano maso. Tini chwng saham longsi baja sai khok chuk khanai. Nang bai khok chi khok ba malai khe, ponchai malai kurne kurtha malai khe chwng borok no tini ma sanai mani chini khapani kok mano le. Abo panda takhuk rok khoro. Bode khiye chwng khe bisong tang lai di. Chwng je jaga o chini development nango, development panda samung, office ni ta phusanai, jati thanmani kok ba tini chalaimung tongnai abo panda rok no joto phaini wngthung yang kabo o. Tini social media nai tongnai chini ro Adipur area, Doinani area chini bises khe chini Bru no jang ma kabonai. Joto takhukno kabonai abo Bru no ma kabonai. Chwng kubeng phunde khiye, blong bukte blong tra tong, bukte om soi tong, bukte kerang mai thao, bukte om ma muya, blong ni mui thungthai tong mai thao, aboni ma hagra hanai khe tong mani jora phe ha takhuk. Purbe phunde chwng mano kiri re hiye chwng blong ni posu podong ki, msa tao le bore chwng ma kiri, tao le chwng kiri mani chwng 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 kiri lai thai. Purbe phunde chwng mui thungthai tong manya, nokha taha bo blong si khai tongwi chwng blong ni manwi no chwng chaya drao mai, tao nung drao drao mai, drao drao mai, drao maya. Tao le mui thungthai tong je chwng tamo pa sar nang bo panda o. Chapai khe chwng nokha sa chwng hospital khlai no, mami khe chini bwskango bai drao wngya. Ake phuni drao bang maya, ake phuni drao le 1500 bosor drao. No, jara Christian tong Bible nai nai. Bo khna khe bini are bor si ble bo dol ni bo hai khe 1500 bosor drao sai tong lang bo hinwi nai. Are ya, drao wa khe po. Borok ni chamung khe pure organic, kintu tabuk mahala pure artificial. Abo panda o chini chamung bo bori kheno ma slainai, chwng khe slaiya tongo. Chini khapang chongmo, chini waisukmung pho abo khe chwng ma slainai. Omo panda takhuk rok borok bono nang kabang chuo. Tini o tei ang samani kokma, maithaumo manwi maithau siya. Purbe bo chwng kriye ma tongo manwi kriye mani kwrwi kha. Chwng kriye ma tongo, ulta sama. Omo panda o tole para kok khe tongnai nangnai. Kok baha tongnai nangnai. Dabi baha khe kanai nangnai. Wngya se khe nung saimo kwrwi, kok baha kwrwi, para kok khe tongya. Keha leader ni sungsai ka bono nang phuru siyang tong se khe. Purthimbi ni bidai wngkha male sa ko nang siya. Boso sano tinai kok ma katha rinai, ani wngkha o tre platform sai tongo, ako ang tini bo platform yang saya. Omo pano joto tini moncho achuk tongnai dignitaries, nongno joto no ang khapang khakchangma hambai yaphai tini jora bai yaphai mon bagwi. Aini joto official staff no hambai rio, aini bwskango achuk tongnai takhuk joto no khapang khakchangma hambai riye, aini kok ma state la borok no pai ha. Joto sal kaham, aini ulo lai tongna khakchang.